Acha ko nanong bum khai tam kha nin paran bum kha koloni tuma seram de tam siku dakan Gajendra para am khayung ita tabuk je o je nok je nuk mani abo কয় বছর ধরে অবনি অবস্থা আমতই বেশি বছর 100 পুnya bele halamani akane saka sako semane halamani obokai balukha nokai ওকে ই যে নকনি যে অবস্থা রক নুগাই কোনো লোকাল লিডারস রক নুংবাই ফাই মা মালাই ফাইকা এবা খে নুং যে তাবো গ্রামে গ্রাম পঞ্চায়েত রগ গ্রাম সভা রগ আচুকে নক রকনি দাবি খাইজাক দে নুং নক রকনি দাবি খাইজাক দে khai dabi ta tabu khang chabo no thangi dabi khlaina la samne thangi dabi khlaina la গ্রাম পঞ্চায়েত যে সময় গ্রাম সভা রক আচুগো গ্রাম সভা আচুকা আঙ্কাই সবনে নক নাং সবনে পুকুর নাং সবনে থগুই নাং সুঙ্গো সময় কা অমতি রক নুং মাদে মানজাখা এবা খে নুং thale thangkang thangmani nini nok tong no o thajali sautai saya সাবা সাবা abo mung manjang basi manu abro ang long manja বুমুমায়া nok le tong mananu ওকে নিন বুমুখাই তামসেন সামানে প্রমিলা দে বলমা ওকে নিনি সাই থিমা ওকে কয় বছর রকমখা balu khable বালুখা ansira chikon chikon kho তাব নুংখাই সাববাই তা angkai tabu buri ku subah ka to nok buri thangkai বুড়ি কুসু তাম thang phaine বুড়ি কুসু নিন তামকলাই sonjon নিন বসাজো akai sanu আচ্ছা ওকে তাব চিনি চেয়ারম্যান যুগমা তাই চিনি যে মনিটরিং যে বিসি তাই তিনি আর ফাইজাক ক YTF ni je block president te bebang chini YTF rok faijak ke norok no kok sungnai tini bahai ke kok manjulai eba ke bahai ke kok manoi tini aro faimani klaikha hambai chini media silrok no tini chung oro kok manjai faimaka belai no kaham ungkha oro obhaikle i obostha o tongmane angni je bosia er moddhe YTF rok ni bisingtino ang kokbo manjai mankha er moide tesa ang nokha je social media o nokha social media o ang tini phungo nokha hingke no ang nogon thang phaine bore kusunin tamklai sonjon nin busajo akai sanu acha ke tabuk chini চেয়ারম্যান যুগমা তাই চিনি যে মনিটরিং যে বিসি তাই তিনি আর ফাইজাক ক YTF ni je block president te bebang chini YTF rok faijak ke norok no kok sungnai tini bahai ke kok manjulai eba ke bahai ke kok manoi tini aro faimani klaikha hambai chini media silrok no tini chung oro kok manjai faimaka belai no kaham ungkha oro obhaikle i obostha o tongmane angni je bosia er moddhe YTF rok ni bisingtino ang kokbo manjai mankha er moddhe tesa ang nokha je social media o nokha social media o ang tini phungo nokha hingke no ang nogono mukti klaikha ani chini tipra sarok je kuno party phayo thango phano kopalni birman kagya tongke sebo ma tongo tai bahaikle chung bukinani tongkho abono wan sugoino ang tongoi malia hainani bagoi ang YTF rok no kol khlaika er moide YTF rok ano subakha tabu boro ani loge tongo borong ni bisingtino kok duktibo kok manjokha er moide tabu boro ano loge rikha borong subabani bisingtino ang butini oro phai sokaika o ni obostha no ang phai nukbaika bele hambai YTF rok no tai chini bukhung no eba ani pi bono ang je mansak subanani hinai eba je mansak bono nok huni bagai ang salaioi sosaijo khlainani bagoi ang chaitok nai tinini chimi ang bini bagai yapri rinai tei bini samung nongmung kisi chaje ani yaksung mani tuboi chung tol ri phaijak asugno belai hambai media selrokno kai
সোশ্যাল মিডিয়াও আপনি নিজে ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে কাইসা কাইনি কোনো কক কেসানাদে মুচং বা কাইসা কাইনি এডভাইস রক belai hambai social media rok no bongni bising tui tini chini tipra sarong ni kopal ni birman no phunung mani bagoi belai hambai ang obono tai bongno kok kesaro bongni bising tui chung tai gram kuna kuni tongnai rok chini tipra sarok no obai kele khere goi phunuka hangkai tai bo sajago plus chung bongni bising tui no kok duk tui bo kok manjago bongni bising tui no chung nubu sibu siu obono bagoi media sel rok no belai hambai riwi school paya asuk no hambai